Hun hoih hun pha hon pia i Toupa Pathian min in na vek un chibai ka hon buk ahi. Tuni'n Laisiangthou bung khat ngaihtuah khawm leng chih hon tel hi. Johan bung 15 tang 1 akipan tang 2 hon sim zual lele. Kei grep gui dik ka hi, ka Pa a kempa ahi. Kei a hiang gah lou peuhmah a la mang a, a gah peuh a gah tam semna dingin a hahsiang hi. Tuni'n hiai toh kisai en leng uthuai sa hi. Grep gui. Grep gui a ka hiang thumte. Grep gui a ka hiang thumte. Grep gui a kha ka hiang thum a om ei ve. I thei ding hi. Kei grep gui diktak ka hi a, a kempa chu Pathian ahi chi. Ahihleh hiai kha etsakna dingin grep huan ahi a. Grep huan. Grep huan ahi a, a neitupa kha Pathian ahi. Huan a, hiai a grep gui hong zam tou pen kha Jesu Khrist kha kei ka hi chi ve. Hiai kha Jesu genna ahi ve. Maw. Grep gui pen Jesu ahi a, a grep huan, a huan a om a. Pathian a nei ahi ve. Ahihleh tua kha, kuapeuhmah kei grep gui a, grep gui ka hiang a gah lou peuhmah tuh satkhiak ahi a, ka hiang a gah peuhmah bel hahsiang ahi, chi ve le. Hiai a kha ka hiang nih kimu, ka hiang thum om ei ve ahi tak a kha. Khat khat a ka hiangte gen ding hi. Ahihleh hiai a, keimah a gah lou chu satkhiak in a om ahi, chi ve. Hiai a ka hiang satkhiak maw, hiai pen kha satkhiak. Ka hiang khat pen kha satkhiak ka hiang ahi a. Ka hiang khat pen kha hahsiang. Hahsiang ka hiang ahi ve. Satkhiak ka hiang toh hahsiang ka hiang. Tun en phot leng uthuai sa. Hiai satkhiak ka hiang bangchi thei ding. Khrist a om hileleng a gah kei leh satkhiak ding. Chi ve. Bangchibang a Khrist a ana om di hiam? Khrist a om i chih piangthak genna hilou ve. Khrist a om, huai kha, a gah kei uleh satkhiak di hi mai. Hiai satkhiak di kua, a huan neitupa ahi ve. Jesu satkhiak di hilou. Pathian in kha satkhiak, a gah kei leh chance pia ahi ve, a gahna dia. Leh a gah kei leh a dam sung a a gah kei leh bel satkhiak hi dingin, paihkhiak hi dia, hell. Gawtmun a lut di. Chihna ahi ve. Satkhiak himhim tuh, Pathian akipan a satkhiakna nana chu, gawtmun lut di chihna ahi ve. Ahihleh hiai a gen nop pen kha hiai ka hiang thumte kha bang hi ding hiam chih i theihna dingin Matthai bung 13 phen ni le. Matthai bung 13 tang 44-na. Matthai bung 13, Matthai, khol khol Matthai bung 13, tang 44-na, maw, 43, 44-na, tang 44-na, chin gen sim a le. Vangam tuh lou a gou phum guk bang ahi. Huai mi'n a mu a, a sel a, a kipah ziakin a neih tengteng a zuak a, huai lou a lei ta hi. Hiai vangam tuh lei a kiphum guk gou mantam mah bang ahi chi. Ahihleh hiai a i theih di chu lei, lei, field. A om a, gou, treasure. A om a, huan a, a man. A mu maw. A mutu. Hiai thum om ei ve. Hiai pen kha lehdan chi nih om in chin. Na theisiam di kha lehdan chi nih, hilhchet dan chi nih om. A khatna kha, hiai lei a chih pen kha khovel ahi a. Maw, huan a gou a chih pen kha mihing genna hi a, huai a mutu a chih pen kha Jesu genna hi. Hiai kha lehdan khat ei ve. Ahihleh a nihna, lehdan nihna. Hiai lei a chih pen kha khovel ahi a. Khovel. Huan a gou a chih pen kha, treasure pen kha, hotdamna. Jesu maw. Genna hi a, huan a mutu pen kha mihing. Hotdam ta, piangthak ta. Huaiziakin hiai kha gen dan chi ni om, hiai pen kha a nihna pen kha piangthak khit nung a Christian life toh kisai gen ahi a. Hilele hiai pen kha piangthak ma a Pathian hon zon dan genna ahi ve. Huaiziakin tua ka hon zat di pen kha hiai pen ahi hon zat di. Thei siam maw. Hiai pen zang phot di tua ahihleh Pathian in a hiai leitung khovel kha a sung a mi om tengteng hiai grep huan pen khovel ahi a. Hiai grep huan pen khovel ahi a. Huai grep gui a, a gui a chih pen, a tuh pen kha Jesu Khrist ahi a. Huaiziakin hiai Jesu Khrist in hiai khovel kha ana lei sai ve. Leitung kipat ma, leitung pian ma a gohsa belamnou a chih pen kha hiai ana lei sai ziakin leitung a hong piang tengteng kha Jesu Khrist huan, Pathian huan sung a om hita. Hiai huan sung a omte kha a sih tan ua pianthakna a neih kei uleh satkhiak a om ding chih thu hi lele ve. Huaiziakin kha hiai a Jesu Khrist in kha leitung khovel pen kha a et chiangin kha a sung a gou mihing thupi taktak omte, leitung a kha khat gou bang leng khovel pumpi toh a hausakna toh teh theih hilou ve. Huaiziakin hiaite lei dingin a leitung pumpi hong lei ding in kisa. Tua dingin a, a van a neih tengteng zuakin tunglam a thupinate, van a Pathian ahihnate, a thupina a lalnate nusia in a leitung a sikha bangin hong paisuk a, Philippi te bung 2-na maw. I sim suk leh kha, huai a hichi'n a chi a, amah leh amah hong kisu hong thawl in a, Pathian toh kikim a om pen khiak lah huai a ngaihtuah lou in a, hong paisuk a, sikha bangin hong pai a, mihing mel hon pu a, cross a hong si ahi chi ve. Hiai a sihna pen kha khovel a leina ahi ve. Ahihleh hiai a kipan a mi om tengteng, khovel a om tengteng chu Jesu Khrist a ka hiang hita ahi ve leh. Huai ka hiang pen kha a gah kei leh chi ve. A gah kei leh, gah masa, zan a i genna pen maw. Huai a gah masa i chih pen kha, na pianthak a, na gah, na pianthak ni ni chu na gah masa, Pathian a di gah masa na hihna ahi ve. Huaiziakin a, na gah a leh bel hahsiang ding, huai kha Pathian nasep ding. Ahihleh na gah kei leh satkhiak a om ding chihna ahi ve. Huaiziakin kha hiai gah masa chih pen kha Christian life toh kisai khalou in chin, pianthak leh pianthak lou toh kisai ve maw. Na gah kei leh satkhiak hi lel ding in, hiai satkhiak toh kisai kha paihkhiak ding toh kisai ve. Mosi leng na gen ve leh maw. Israelte khelhna na ngaidam kei ding leh, na laibu a, na hinna laibu a ka min na gelh thai mang o, ana chi ve leh. Thai mang ding, lak mang ding, chi ana gen ahi ve maw. Huan a, David mahmah bang leh ana gen ve leh maw. David in leh, Sam 69. Sam 69. Sam 69, tang 28 ah hichi'n a chi a. A min uh hinna bu apan nul mangin om uhen, midiktat lak ah gelh hi kei uhen, chi. Thai mang hi hen, gelh khiak hi kei hen, a pianthak kei ua, mi khial ahi uleh bel thai mang ding, lak khiak ding chih pen hi. Huaiziakin Jesu'n Johan bung 15 na ana gen pen kha, keimah ka hiang gah lou peuhmah tuh satkhiak ahi ding a. Hileh keimah ka hiang gah tengteng chu a gah phatna dingin a maw, a gah tam semna dingin a hahsiang ahi ding chi, hiai pen kha sanctification. Sanctification. Pianthak zoh chiang a hahsiangna pen kha Christian life genna ahi ve, sanctification life genna ahi ve. Huaiziakin kha, i hong pianthak chiang a hahsiang ding, i nidang a i nunluite, i hun zatdante, ahihkeileh i character hoihloute, hoihlou akipan hoih, thil tampi improve di hong om di. Huaite kha hahsiangna genna ahi ve. Piangthak sa tia di ve. Hiai hahsiangna pen kha pianthakna hilou in chin. Piangthakte hahsiangna ahi ve. Na mix lou di ve. Hiai hahsiang ziak a piangthak di hilou chin a. Na pianthak ziak a hahsiang om thei pan di ahi ve. Huaiziakin a hiai gah masa, hiang masa pen a i gen chu a gah kei leh satkhiak khatna. A nihna pen hahsiang di. Ahihleh a thumna bang hi di. Johan bung 15 na kik thak uleh. Bung 15 na tang 6-na sim lehang kha. Mi kei a om gige kei uleh, hiang bang a paihkhiak in a om ua, a vuai hi. Huan a a tawm ua, mei ah a pai ua a kang hi chi. Mi kei a om gige kei leh, hiang bangbang in a, hiang masa bangbang in a sat khiak in om chi ve. Ahihleh hiai pen tuh bang ahia chih, hiang paihkhiak, hiai lam ah hiang khat. Hiai kha a thumna ahi ve. A hiang thumna pen. Hiai pen kha paihkhiak. Piangthak tuh hi, hileleng, kei a om gige lou, not abide. Kei a om gige lou. Hiai a kei a om gige a chihna pen kha, Pathian sinsakna, saptuam ah, biakin ah, fellowship te, thumna te, Bible study te ah kihel ngeilou. A saptuam biakin leh ngaihsak ngeilou. A bangmah himhim khovel a kha, nuam a sak a sak thoh mai. Huchibang mite kha, paihkhiak a om ding un, hiai paihkhiakna pen kha, gawtmun lutna di hilou. Hiai a hahsiangna omlou ahih chiang ua kha, Pathian biakin siangthou naihlou a om a, a omte kha paihkhiak ahi ding ua, huchiin a mei ah a kang ding uh chi ve. Hiai mei a chih pen kha, haksatna genna maw, hiai mei pen kha, haksatna. Gawtmun hilou. Haksatna ahi dia huan a, miten a tom di ua, miten a chih kha, ginglou mi, unbeliever. Ginglou mite genna ahi ve. Miten a tom khawm ding ua, huchiin a hal ding uh. Hiai miten a tom khawm a chih pen kha ginglou mite khut thuak ding, ginglou mite khemkhem a om ding, ginglou mite a ding a kha nuihzabawlna, nopbawlna suak ding chihna ahi ve. Huaiziakin a, Jesu Khrist a na om kei a, piangthak na hi a, a fellowship te na ngaihsak kei a, Bible te na ngaihsak kei a, biakin khum na ngaihsak kei leh, ka hiang bangbang a paihkhiak ding chi ve. Hiai bangbang a chih chu, hiai ka hiang paihkhiak, ka hiang tuh hilou maw. Hileh ka hiang bang a paihkhiak hi dingin, fellowship toh na kigamlat leh chu na keu deuhdeuh ding a, na thawmhau deuhdeuh ding a, na lonely deuhdeuh ding a, na hinkhua haksa deuhdeuh kha ding ahi. Huai ahi leh bel na kiat thak ngai ve. Huaiziakin a condition bang ahia chih leh, kei a om gige lou tuh chi ve. Huaiziakin piangthak na hih leh bel, fellowship na ngaihsak di, Bible study na ngaihsak di, thumna na ngaihsak di, kithuahkhawmna na ngaihsak di. Saptuam vai kisaite, fellowship hita hen aw, prayer cell hita hen aw, Dorkate hita hen aw, koi a koi a meeting tuailai hita vai hita leh, na ngaihsak kei a leh, den chiang a, hiai ka hiang bangbang a paihkhiak a, leitung a Gentile te khut thuak ding, ginglou mite khut thuak ding, Pathian in discipline na a hon paikhe thei ve. Thei chiang a, a saptuam omlou leh hilou, a fellowship omlou leh hilou, a prayer cell omlou leh hilou, a veng sung omlou leh hilou, om napi ngaihsak mawngmawng lou hi chia om i chihte khi. Piangthak na hih vet leh huchibang na hih kei leh chu, Pathian in na tung a thil a hih di kha mulkimhuai ve. Huchilou a piangthak lou na hih leh lah, na sih chiang paihkhiak hi maimah ding ka hiang nei ve. Huaiziakin Christian life i chih kha option omlou ahi. Piangthak diktak na hih leh, hiai fellowship te, kikhopna te, Bible study chihte kha na limsak di. Huchi a huai piangthak kichi ngal a limsak pehlou na hih leh bel, a diktak a Pathian in a hiai a kha paihkhiak a, mihingte khut nuai a, ginglou mite khut nuai a na va thuak di pen kha nangmah van hi mai ve. Huaiziakin tuni'n hiai mun ahi. Laisiangthou sinsakna hiai a kigen pen hoihtak na ngaihtuah. Nang pen koi a na om a? Ka hiang khatna na hia, ka hiang nihna na hia, ka hiang thumna na hi hiam chih na kivel uh. Koi pen a na fit a? A gah na hih kei leh satkhiak na hi dia. A gah na hih leh hahsiang in a Pathian nasepna, biakin siangthou, fellowship te ah, Bible study te ah, Pathian na hahsiang di ve. Hon hahsiang tou ding, hon sil tou ding, sanctify maw, sanctification na pen kha hong pai toutou ding hi ve. Ahihhang a, huai biakin limsak lou, Bible study limsak lou, thutak limsak lou na hih leh bel, ka hiang masa bangbang a satkhiak a om dingin, leitung haksatnate'n a hon tuam di chihna hi ve. Mathai bung 5-na, leichi na hi uh chi ve maw. Leichi na hi ua, leichi in a alna mansuah leh bang din a phatuam dia? Phatuam lou ding. In mite chilgawp ding chi, mite chilgawp a chi, mite a chih pen kha ginglou mite chilgawp a om ding chihna hi ve. Huaiziak piangthakte kha Pathian in leichi bangbang a om di hon chi lou chin. You become a salt hon chi lou chin. You are salt. Nang kha leichi na hi chi. Huaiziakin na alna na mansuah, na fellowship na mansuah, maw. Pathian toh na kithuahkhawmna na mansuah, Pathian vai na ngaihsak kei leh, den chia mite chilgawp a om ding na hi. Huaiziakin a, Na hinkhua ngaihtuah. Khopi a om na hi a. Min hong delhdelh man khol kei di. Min hong zawnzawn man kei di. Nang na delh ngai ve. Fellowship na mun na delh ngai. Koi zawn a fellowship om a, koi zawn a Bible study om dia, koi zawn a kikhopna om dia, bang ni bang hun a kikhop dia chih pen nang na concern di ve. Pastor te, nasemte na hong vehveh hong mimal a hong sik ban khol lou mai thei uh. Ahihhangin a, nang na dinmun na kithei a, piangthak na hih leh, nang a den na ki abide na di pen khol na saptuam ve. Hiai a na, Pathian a na abide na om kei leh, satkhiak a om di. Piangthak lou na hih vet leh lah, satkhiak a om a, meidil lut di hi mai na hi. Huaiziakin a, tuni'n na dinmun ki enchian le chin chin ka deih mahmah hi. Toupa'n a thu i gente tungtawnin a, i lungsim i ngaihtuahna hon sukha hen la, bawlthak ding kituak omte kibawlthak in a, theihthak i neihte Pathian kiang a kipahthu gen in a, Toupa, ka hihna tak hon muchian sak in, ka hiang satkhiak a tel kha di ka hi hiam, ahihkeileh ka hiang hahsiangna lak a ka dinmun tel kha hia, ahihkeileh ka satkhiak a om, paihkhiak a hiang bangbang a paihkhiak a om, khovel mite khutlum thuak ding, khovel mite sik mit om ding ka hi maimah hiam, chih pen kivel thak leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chiang in vualzawl hen aw.